Kasa sunya tongo. Disu mo thangnai po. Dista nok mo thangnai nai ang যত্ন হামবাই তেসের যদি ব্রাসা চালানো যারা নাইটংনাই তাহতে বুক সরনা লামসগো হংকে তিনি কক সারাইনা হাইনা হাই kaisa hingke ang sanai norok first ni jimi paithak jara naitongdi tei khnawi tongdi tini kok ka haise tahukte bukusong chongni ri uskango je matai mani thanai sini baba mikuma haplok hai peirmani thagia tirprao matai hingke tini sanamo songo haina hai kaisa norok to saima nagini simino baba gori ano pujinai tini bo tamoni saite ongka norok faste no saimang kana tini bo samani khana kana aboni kok na kisisa sanai abon bagise tini ma phayo nge kok ongka haise tahukte buksong tini naini di sana thangkang kai bo buni egenso bo haino hai buni egenso se kok saitongo tini jisu christ bo jagani phai jisu christ da nongnam bo thangnai Christian da nongnam bo thangnai non Christian da mo thangnai sabo mo thangnai abo nang sanani thangyale nang sawi lab krible bono nang main kok khangkang kai nini dormono nang tuyui nini dormono nang khlai tongdi nang lukuno phunungdi kaham khlai phunungdi tini sini tiprasa rok bangma jagaono tini hamya saya bemar kphajak sabo mokol torui sabo bohok torui sabo ya thengma ya paralyze ngui kwbangma jagaono khlaibe jai rang puisa kwrui dukhu kosto be kuplung mukti kuplungoi tongo borono se nang invite de borono se nang sadi borono se nang hamrdi aboni bara dormo te kunu kwrui tini jisu kristo ni nang naini di tini bible forinai di tini bomo hai haya tahukte buhusong tini ang sanamo sumakai keboni dormo ni against ta sadi nang buddhist panangtong christian panangtong nang hindu panangtong ta salai di tamne ke jaina dormo jotono khlainani odikar nang ang dono sanamo sungo baba goria nang puji tongnai ke puji tongdi jotoni buni against nang kokta sadi jara je naitonai tiprasa lokoro mohake sajagla ke bofano nini nang samungklai se nang chini lokoro no phunukdi abona kok kasano sungo takhate busong noro saimang kana hangkai aboni kisisa haina hai nang nang phunuk pinai kasa sunya tongo. Disu mo thangnai po. Dista nok mo thangnai nai ang disu no siniya. Disu ni tam ka phai. Bo jaga disu tam ka stram. Orok ke bono ang kaisa bungno naise hamya saitongo karon nang kaisa no kaisa hamya sai kun lapuri nini samungo se nang saimanjanai lokoro joto nai tongo nang boma haike samung khlai tong nini samungno nang khlai di tamane nang tini christian buddhist tini allah hamya hani saitong khaba nang nini samungno nang khlai di nini dormo nang khlai di buddhist ni buddhist dormo khlai tongnai christian ni christian dormo khlai tongnai nang borno sanani kuno odikar krai nini nang sanamo sungo norok jotono nijini samung bai gadajak kwrui aboni bagino norok phajil norok ang sanamo sungo norok chongdi sini tiprasarano suknana bagui norok tasai tongdi tini kwbangma hamya saya nang norok saiman tongo borno se hamrdi borno se nang invite di nini ro jagao jara je dukhu kosto ongoi tongnai rok tini sini tiprasaro borno se nang tini support khaidi hamrdi amon dormo hono nang hamyana hamri manka angkaise amon dormo hono nang tini kaisa na kaisa jisu kristo tini allah buddhist nang borno hamya sai nang tamlabba kaisa na kaisa hamya sayawoi nini samuno nang kaham khlai di tini abona sanamo sungo ang disu no siniya. Disu ni tam ka phai. Bo jaga disu tam ka stram. Orok ke bono ang norok tini sintri basa balaikina dukho kosto ongoi tongkha norok no ang sanamo sungo omorong norok invite di hamrdi borno norok jodi sena asukke phanmani tongkha norok borno kisisa wansugui borno invite khlai di saitugdi borok bo jaga tong naitugdi khos khlai di borno sa hamrdi tini aboni mangpuli norok nang phunungnai balaikina khare masisa sung bo musungo haipano jotono krijaba sung borno lai manjanai ba tini sini tahukte buhuksong sung jotono jona kisa pal khe sung sobalai khe balaikina sanai ge tini norok naboni mangpuli phunungnai norok first sini paithak jara naitongdi balaikina kosto tini bihik
tini bwsai tei bwsa khoroknai jotono korung kothum wnglaijak norok nugui mannai belai kheno bwkhao dukhu bo nango tamoni hinkhe jotono sai mano niji nukhungo kaisa hamya bemar wngkha hwnkhe bwsuk jora dekhe kwrwtwtwi kosto wng chananai se mai kwrwi tini tangkhaisi chanani hajira buindo thangkaisi mai chanani hingkhe tini aswkhe nukhungo birman tini hamya bai o bemar bai hamya manjagui kekto wngui tongo hangkhe bahai be sung dukhu kosto wngyangnai taktei pukrong abanang kisa phungnai norok phasi je paithajar naitongdi o sini tamhani ringnai ang moino ringsinai norok jara je lukunai tongnai norok nainidi aboni mangpili ang kisa phungnai belai kheno dukhu kosto wngui tongkha tei jotono hambai tei nuglakha hne kablaimani norok nukhana borokni mokolo busuk jorotei muktri phaijak bumani khedo muktri choromang tongsi hopung sapung lori manliya ani bwsajuk bai ma tonglakha bwsla bai ma tonglakha bihi bwsa bai ma tonglakha nogo ma tonglakha sungchara ma tonglakha obahani borokni wansongma phaipaikha ana ma sungmai kok saibung malia bisina omang pok pok kalajak ang tu thangna saimalia sungmai kok bo saimalia abon kisa bisa basir bagiri ana mano ang school thanglia pubo beralia kono jaga pun thanglia ama bai mang setongsiu abon bagino hamya anga namano mang siwan chugi makapsiu damo hamno hamya hanoi hani bagino kisa sungno chuba churi bagiri logoro ani bwsabo naithong kaham khibi thana musungya ani bwkhas khamui thana naithongsiu bahagi khibi thana nanga no bwsa naithong na deli kabai ma tongang jibi thangnai bahani kabang ma tongo ang tra baji no baji semali ang ano bwsa rong khibi thangnani thana musungya ani bwkha khamui thana naithongsiu Di sungna kisan numun nai pedi amon ching gubor peg number kha 9863491045 sungna call khanya mo sungkhang Bakhro bokhro nor kisa ano khairok baidi an bsama rang puisa ukre anang sa thaya nai tongha bsa chigon bsa chigon sa khibe chung gor nai bo ya pharang kre jibi thamane phirong ma phaiga tabo an bsa no upai ba an bsa thaya nai tongha anang sa men bsa chigon bong no go bang khairok oi kaboi ani ekdom sakte kre kha ang se jibon basinan daing dongsu takhro bokhro